নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল জ্ঞান বিকাশ ইউটিউব চেনেলৰ আন এটা ভিডিঅলৈ আপোনালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। আজি আমি আলোচনা কৰিব লাইছো ৰিভাৰ সিস্টেম নদী প্ৰণালীৰ ওপৰত আৰু এই সিৰিজৰ প্ৰথম নদীৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিম আৰু এটো আমাৰ অসমৰ কাৰণে এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ নদী হৈছে ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদী। তো আমি ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ সিস্টেমৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিম। আশা কৰো এই ভিডিওটো আপোনালোকৰ আগন্তুক পৰীক্ষাবোৰত যথেষ্ট সহায় কৰিব আৰু এই ভিডিওবোৰৰ যদি আপোনালোকে পিডিএফ বিচাৰে তেনেহলে ডেসক্ৰিপচনত দিয়া লিংকত ক্লিক কৰি পেলাই আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰিব। সো পলম নকৰাকৈ আজিৰ এই ভিডিওটো আমি আৰম্ভ কৰো। সো পোনপ্ৰথমতে ওভাৰভিউ যদি আমি চাইছো যে ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীটো আৰম্ভ হৈছে কৰ পৰা। ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ অৰিজিন হৈছে তিব্বতৰ পৰা চাইনা হৈ পেলাই তাৰ পিছত কোত আহিছে অৰুণাচলেদি অসমত সোমাই বাংলাদেশ হৈ বে অফ বেংগলত কি হৈছে বিলীন হৈ গৈছে। সো ইয়াতে আমি চাইছো যে অৰিজিন কৰ পৰা হৈছে তিব্বতৰ পৰা হৈছে আৰু গৈ লাষ্টত কোত পাইছে বে অফ বেংগলত গৈ পাইছে। ঠিক আছে, এটো আমি এটা হৰুকে মেপ এটা দিছো, আপোনালোকে দেখা পাইছে তিব্বতৰ পৰা আৰম্ভ হৈ চাইনা হৈ পেলাই তাৰ পিছত কোত আহিছে অৰুণাচল হৈ ডিব্ৰুগড়ৰ জৰিয়তে অসমত সোমাইছে আৰু ধুবুৰী হৈ পেলাই ধুবুৰীৰ দক্ষিণ ফালে গৈ বে অফ বেংগলত সোমাইছে আৰু লগতে বাংলাদেশক টাচ কৰিছে আৰু বাংলাদেশত যোনটো গৈ পেলাই ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ নামটো পৰিৱৰ্তন হৈছে। এতিয়া ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীটো আমাৰ অসমৰ কাৰণে এটো ব্ৰহ্মপুত্ৰ বুলি কোৱা হয়, কিন্তু এটো বিভিন্ন ৰিজনত বিভিন্ন নামে জানা যায়। যেনেকুৱাকে তিব্বতত এটো কি নামে জানা যায়, তিব্বতক জানা যায় চাংফু। ঠিক আছে, কি নামে জানা যায় চাংফু আৰু ইয়াৰ অৰ্থটো হৈছে দা পিউৰিফায়াৰ। চাইনাত কি নামে জানা যায় ইয়ালং জাংবো জিয়ানগিন। আসাম ভেলীত দিহিং সিয়ং হদিয়াৰ কি আছে দক্ষিণ ফালে কি নামে জানা গৈছে ব্ৰহ্মপুত্ৰ নামে। বাংলাদেশক গৈ পেলাইছে আৰু বাংলাদেশক গৈ এই নদীৰ নামটো কি হৈ গৈছে চেঞ্জ হৈ পেলাই কি হৈছে যমুনা নদী বুলি জানা গৈছে। এতিয়া মেইন পইণ্টটো হৈছে যে ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ is volume wise the largest river of India. এতিয়া largest river of India according to volume wise, কিন্তু যদি longest the land wise Ganga is the longest river of India. It forms largest number of freshwater riverine island in the world. Among these Majuli is the largest freshwater riverine island in the world. It is the 9th largest river in the world by discharge and 15th longest. ঠিক আছে, 9th largest and 15th longest. The river Brahmaputra originates in Himalaya. কৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে হিমালয় পৰ্বতৰ লেক মানসৰোবৰ লেকৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে আৰু এই মানসৰোবৰ লেক ক'ত আছে তিব্বতত আছে আৰু and to outflow the Bay of Bengal আৰু লাষ্টত গৈ ক'ত বিলীন হৈছে বে অফ বেংগলত গৈ লিপ্ত হৈছে। It flows eastward in Tibet and southwest in India and traverse a distance about 3,848 kilometer distance মানে কভার কৰিছে। ত্ৰিবেণী উপনদী কেইটা কি কি আছিল লিয়াছ ৰিভাৰ, নায়াং ৰিভাৰ, পাৰলুং জংবো, লুইত ৰিভাৰ, ধনচেৰি ৰিভাৰ, কলং ৰিভাৰ। ঠিক আছে, এটো আমাৰ লেফট সাইড, ইয়াতে আমি এইকেইটা ৰিভাৰ পাইছো আৰু ৰাইট ফালে আমি কামেং ৰিভাৰ, মানাস ৰিভাৰ, বেকি ৰিভাৰ, ৰাইদেক ৰিভাৰ, জালডাক ৰিভাৰ, তিস্তা ৰিভাৰ, সোৱণশিৰি নদী আমি পাইছো। ইয়াতে আমি গোটেইবোৰ দিয়া নাই, কিছুমান গুৰুত্বপূৰ্ণ যোনকেইটাৰ নাম সেইটোৱে দিছো আৰু তাৰ মাজৰ পৰাই কোৱেশ্চনবোৰ থাকে। তো প্ৰথমতে আমি সোৱণশিৰিৰ বিষয়ে যেতিয়া আলোচনা কৰিম, সোৱণশিৰি ৰিভাৰ ইজ অলসো called as gold river. ঠিক আছে, এটা এটা এক মাৰ্কৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে। যে সোণৰ নদী বুলি কাক কোৱা হয়, সোণৰ নদী কোৱা হৈছে সোৱণশিৰি। It is famous for its gold dust. It flows through lower সোৱণশিৰি district in Arunachal Pradesh. Lower সোৱণশিৰি district in Arunachal Pradesh. Kameng river is the eastern Himalayan mountain originate in Tawang. কৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে টাৱাঙৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে টাৱাং district. It is located in Arunachal Pradesh. Follows from West Kamang district, Arunachal Pradesh and Sonitpur district of Assam. ঠিক আছে, the Kameng forms the boundary between East Kameng district and West Kameng district. The Kikhui Wildlife Sanctuary and the Kaziranga National Park are located near the Kameng river.
Next is Manas River. Manas River is the transboundary river in the Himalayan foothills between southern Bhutan and India. The total length of the river is 376 km, flows through Bhutan for 272 km and then through Assam for 104 km before it joins the mighty Brahmaputra river. The river valley has two major reserve forest area, namely Royal Manas National Park in Bhutan and the contiguous Manas Wildlife Sanctuary. Tista River. The river originates from Tosolamo Lake in North Sikkim at the elevation of 5,330 meter in the Himalayas. Rangit River is the major tributary of the Tista River. Rangit River is the largest river in the Sikkim. Rangit River is the largest river in Sikkim. Rangit River joins Tista River at a place known as Triveni. ঠিক আছে, Rangit River Tista নদীৰ লগত যোনটো ঠাইত একলগ হৈছে, যোনটো ঠাইত মিলিত হৈছে, সেই ঠাইখিনিৰ নাম হৈছে Triveni. The river flows through Jalpaiguri and then to Rangpur district of Bangladesh before finally merging to the mighty Brahmaputra. Next one is Dibang River. The Dibang River is one of the principal tributary of the Brahmaputra River, originating from the snow-covered southern plain of the Himalaya close to the Tibet border at an altitude more than 5,000 meters. It emerges from the hills to enter the plains near Nazam Ghat in the lower Dibang Valley district of Arunachal Pradesh. The Mismi Hills are found along with the upper course of Dibang River. Next to the Loit River. The Loit River originates in the eastern Tibet. The river flows through the Mismi Hills to meet the Siang at the head of the Brahmaputra Valley. The valley of Loit is thickly forested, covered with alpine and subtropical vegetation. A large number of variety of medicinal plants are also found here. এতিয়া আমি এই ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ ওপৰত থকা কিছুমান গুৰুত্বপূৰ্ণ ব্ৰিজৰ বিষয়ে চাম। প্ৰথম ব্ৰিজটোৰ নাম ইয়াতে দিছো ধলাহদিয়া ব্ৰিজ। The ধলাহদিয়া ব্ৰিজ, also known as Bhupen Hazarika Bridge, across the mighty Brahmaputra river, ঠিক আছে, Loit River, the major tributary of the Brahmaputra Lake, is the longest bridge in India and became operational কোন চনত আৰম্ভ কৰা হৈছিল 2017 চনত। The 9.15 km long road bridge connect the state of Assam and the Arunachal Pradesh. Naranarayan Setu is one of the important road cum railway bridge over the Brahmaputra river, connect Jogipa with Pancharatna. Bogibeel Bridge. Dibrugarh is the longest road and railway bridge in India. The 4.94 km long road cum railway bridge will connect Dhemaji district and Dibrugarh district of Assam. This is also Asia's longest railway bridge cum road, longest combined rail and road bridge in India, second longest bridge in Assam after Bhupen Hazarika Bridge. Tarpisot ase Horaighat Bridge. The Horaighat Bridge in Guwahati is the first railway cum road bridge over mighty Brahmaputra river. The Horaighat Bridge over the Brahmaputra links north eastern region with the rest of the country. ঠিক আছে, তাৰপিছত লিখিছে in the state of Arunachal Pradesh. আমি বেসিক্যালি কিছুমান গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰজেক্টৰ কথা কম যোনটো ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীৰ ওপৰত আছে। In the state of Arunachal Pradesh কি প্ৰজেক্ট আছে? Tawang Hydel Power Project, Hubanhiri Lower Hydel Power Project, Paki Hydel Power Project, Dingkong Hydel Power Project, Upper Loit Hydel Power Project, Kameng Hydel Power Project. In the state of Sikkim, Rangit Hydel Power Project, Tista Hydel Power Project. Assamot আছে Kopili Hydel Power Project, Nagalandot আছে Doyang Hydel Power Project, Manipurot আছে Lotak Hydel Power Project, তাৰপিছত আছে Tipaimok Hydel Power Project, Mizoramot আছে Tubai Hydel Power Project, Turail Hydel Power Project, আৰু লাষ্টত আছে Dholeshwari Hydel Power Project. আশা কৰো এই ভিডিওটোৰ পৰা আপোনালোকে অলপ হলেও জানিবলৈ পাইছে। যদি ভিডিওটো ভাল লাগে ভিডিওটো লাইক কৰিব, শেয়াৰ কৰিব আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবলৈ নাপাহৰিব। থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ।